las calles solitarias, un alma luchaba por sobrevivir, hasta que un ángel de la compasión encontró su camino. En sus brazos encontró seguridad y esperanza. Con atención veterinaria especializada comenzó su curación. Día a día, la vida regresaba a su cuerpo y corazón. En su nuevo hogar encontró el amor que siempre mereció. El rescate no solo cambió su vida, sino la nuestra también.